Mai, rimchaksoa ripengrang, iani gitalgipa video-na. Na·simang nisoenga Roman M Sangma channel-ko dal·e, chibilongin dal·enga, iade chinga dal·e Mukdangra Ganol dolongona sokbajok, ia. Ganol dolongone nakplechi dal·engjok inoma ia. Ia, niba angni ki·sangchi. Bilongichi dal·engaha. Indakemna ia ichibakde ia Ranggira a·brimo. Ranggira a·briko nikatenga. Nimna da·ode na·simangna ia mikkangchi chi dal·arangko mesokatgenok. Ia. Selsella area aro Resubelpara area-rang chi dal·ako inde bang·en niktokengaha, indiba ia Mukdangra area-oba chi dal·ako da·o na·simangna mesokatgen. Bilongin chi dal·engjok inoba. Mijalrangnin Selsella area aro Resubelpara area-rangni gari ga·akarangko nikengahamo. Iba dal·de na·simangna ia Mukdangra area-nikoba chi dal·ako mesokatgen. Ia Ranggira a·bri. Ia da·o angni re·jojoenggiparade ian Mukdangra dolong ong·amo. Main dolong. Garobada to Tura, Tura to Garobada re·gipa rama, main rama ong·a iade. Imni ian niatebo. Main garirang ia·enga, ibaenga. Nimna de, da·ode na·simangna ki·sangchiko mesokatnane. Ia nima, chi dal·enggipa inoma iade anga dolong kosakonisa mesokatenga. Iade Garobadachibakna jokangenggipa. Ia song gimikko nike chi dal·engaha, ripengjok inoba. Anga da·o aditan jamno uachiba ia mesokatgenmo sepangchiba. Da·ode, da·o ian karang bilongen wana ama dake dongaenga, da·o wakugen atamode. Nimna da·ode ia chibakon mesokatskana. Ia Turachibakni Ganol jokbaenggipa ong·ane, ia, bilongen chi dal·engjok. Ian Mukdangra bajalchim, iba bajalni sal ong·ja. Ide Mukdangra song aro Ranggira a·bri. Kawanimin salgirang aramrang bilongen an·senga. Gari Turachibakna ia·enga ide. Ian Turachibakni ibaskaenga. Garobadachibakni iangskaenga. Ia chi dal·a ua sepangchi em da·o dikdiksani ja·mano anga na·simangna mesokatgen. Ia nibo bilongen chi dal·jok. De da·ode uchi angimna mesokatnamo. Ian Mukdangra rama, ia injokne chinga ua chi dal·gipani sepangona. Ia nikatenggimin Kutub Minarrangkon chi dal·ani gimin ripna am·enga. Ia Kutub Minar ong·achim. Ian Turachina re·anggipa rama. Tura jilachina re·anggipa. Ia dokano narikelrang palenga, narikel bitchirangko rikna re·bana, re·bana sokbaenga. Chalo. Re·engjok. Ia, nibo bilongen chi dal·jok. Ia Kutub Minarrangko nalimnasan nikataengjok chi ripanigimin. Ia aro ua mikkangchi manderang na·tok man·engahana, chi re·angenige. Re·angenga chinga. Ua sepangbaengjok na·tok check de·gipaona. Kutub Minar bang·a, Kutub Minar 1, Kutub Minar 2, aro ua ki·sangchi nikenga Kutub Minar 3. Ha? Ia, nitebe ekdom bilongen chi dal·jok. Aro check-rangko de·enga, na·tokrangko bang·e man·engjok. Bilongen namgipa. Maiba na·tok same same dakgipa. Chi dal·jok chingni songoba skul re·na man·jaengjok. Jal·ang dongjaemna. Rama namja dolong nai. Ibo man·bajok aditade. Pangbri mangpon. Chi dal·a changsate nama na·tok man·a, na·kamrangko bre cha·na nangja. Chingni songni Kutub Minar chi ripaengjok. Kutub Minar bang·a chingni songode. 1, 2, 3, 4 nikatenga. Ia aro auchi mikkangchiba aro bang·a na·tok check de·giparang. Ia wa·jakchi dokan nok pinachim balwa rakanigimin man·pakangaha. Da·ororode indake wa·jakchi nokking pinarangkode nikna bilongen neng·a. Iara mai dakgipa iara. O, iade maiba. Nigita jal·ang chobatgipamo. Ian ring, te·rikniko tarigipa ring. Iakon aru ineba mingaia. Nibo te·rik bipango dakgapemna, ring dongja ong·ode iako jakkalskaa. Paksaoni paksaona chobatna gita iakon aru ine minga ching jolode. Na·simangni jolrango mai dake mingenggen, comment-o aganatbo. Chingode te·rikniko chi paksaoni paksaona chobatna jakkalgipa, ring dake jakkalgipakode aru ine mingaia. Iarang nibo chi dal·a. Dal·jok chide bilongen hai. Ia nono nibo skul re·gipa bi·sarangba bilongen man·dika nike. Chirangko ga·breke sena nangengjok. Name jal·ang dongjanigimin nigen re·na nangenga. Ia ramani namachim niba chi dal·animinsa ripaha. Dal·jok chi bilongen, manderang iban nike bate seana nangengjokma da·ode. Rama namja, dolong nai. Songo uamangoni dokan bajarangon re·banaba bilongen neng·nikengjok, ia chi dal·ani gimin. Motamoti dal·jok chi. Da·oba mikka simako nikatengamo, mikkade wakwaigen. Chi uchina ia. Iano chi bakna ia, chi. Na·tokrangde man·e man·lamla? Ha? Are ganolo na·tokon dongjakne chi na·tok. Oe, chona chonakosa man·enga uchin gipade. Oe. Ia skul bi·sarangba nibo chi dal·ani gimin mandikengjok chi batna. Chi dal·ara da·ode gimikchin. Resu chibak chi dal·ako ninama, silsilasa dal·ako ninama, Moktangrao chi dal·ako ninama dakengjok. Chona chona kaenga oe ia. Dona iano gimikchin da·ode chi dal·arakosa nang·simaenok mo. Chi. De, ripengrang, donainaha chi dal·ako mo. Chi dal·akode da·o rure chiba uchiba gimikchin nikaenga. Indiba anga ia Muktangreren chi dal·ako na·simangna mesokatjok. Resu aro Silsilarang chi dal·akode mijarangni nikenga. Indiba Muktangrao dal·ako nikjamo, indiba da·alde Muktangraniko na·simangna mesokata. De, nisoenggipa sakantikon. Bye bye.